tayo? Kaway. Kaway. Parang ano, pwede ka gusto niyo? Ay, yung movie. Wait lang. Yun ka. Great grandchildren. We pray, Lord, that... Oh, ayan. Hello. Okay. Okay, kakain na. Sino ba? Uy. Ano yan? Ito, alam ko na oh. Kuya dong. What's your name? Aiden, lag. What's your name? Jonathan! FC South. You know. You know. Dito ka na mamaya. Ay. Ipiitin lang yan. Matigas. Lolo. Yan. Game. Isa pa. Game. 1, 2, 3. Apa? 1, 2, 3. Babang pose. Pagpanit. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Guys, dito kami. Sa ano? Pwede niyo subukan to. Anong village to? Sa amin. Sa Ramirez. Ayan o. Kita nandun yung may bahay na may elevator. Hindi nyo alam. Taas o. Grabe. Ayan, pang pataba ng ano. Punta kami sa ano guys. Labi Sa clubhouse. Magbobol. Basketball. Saan? Dito? Diretso pa. Layo pa.
year. Bakasyon. Malaki na yan. Natakbo niyo ah. Wala pa. May sakit na takbo. Elevator dyan. Kaliwa. Elevator. Takot wala sa araw. Definition of insanity, Sasha? Good morning. Si Papa saka si Tita Marisa Magpinsang buo. Maganda. Doon tayo. Doon tayo para Against the light. Rough road pala. Ayan o. Dalawa yun, di ba? Tanong mo kung magkano. Doon po, sa reception kanina. Dinaanan na. Chicks silog po. Saka Jonathan yan. Diyan mo kayo. Sento Jack na gaganda dyan. Oh, sige. One. Tali mo. Doon ah. Tuloy mo. Waki. Takpan na kamay mo. Yan ah. Okay, dalawa. Una ko kayo dito. Tara Jarek, dito. Dito tayo. Ayan o. Yung dalawa. One, two, three. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Masunog ka dyan. Huwag ka maglaruan. Nagaya mo ako, ano? Aw. Happy birthday. Saan ako? Ipipicture tayo. Di ako. Mainit. Gusto mo. Nako. Dahan-dahan. Ay, sa panimik. Sa likod mo. ID niya. Uy. Ayaw nga eh. Good night. Gising na. Ayan o. Ayan o. Ito na. Good morning o. Ayan. Ayan o.
ako sa harap ng aking poging lolo. Poging lolo. Poging lolo. One zero. Papa? One zero. Ina. Hi. Jonathan. Jonathan. Aiden. Aiden. Pasensya na kayo sa lolo na inyong ulyan. Mabait yan. Ina. Ina. Each position is on this point. Okay, number 8. Don't put your cup. Have you got time to discuss your work now, or are you? Matches are dangerous. Playing. No. Ayaw mga itim. Yung gamit natin doon sa lipit mo. Low. Aba. Ano yan? Kiss. Kiss. Everyone, smile. I wanna dance. Number one. Yes, Dekado na naman ako. O bakit pa kinikilig na naman ako. Pero ngayon Let me press the ulit. Dekado na naman ako. O bakit pa kinikilig na naman ako. Pero ngayon parang kakaiba. Nakakatingin sa mata. Ang mutay kaba. Hindi yan na parang Grabe. Hindi. Okay na. Paris na ako, kahit pa lang tayo. Di mo nasamo sa mga plano. Di na tayo lilibang, hindi makinupang mga pangako. Bakit pa na pa? Wala nang I miss you, wala nang kiss you, wala. Mag-ingat ka. Mag-ingat ka. Over. Tatayo. Tumayo. Patay. Ano si Jo? Patay. Bang. Patay. Sumabay. Boom. Pak. Pak, boom. Aiden. Sumaya si Aiden. Ayan na. Ayun, kiss niya. Day. 4. Dan. Days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Dalaw. Gising na daw, kakain na. Si John Lloyd, nasaan? Doon po. Amen. Isang salamat po na pasalamat sa pagkain ito po ng kumita po. Ano po kami amin po. Ito na yung kagambala. Ano? Natuto na. Sa mga kanun. Ito. Sabi na lagay yan, wala kang bulso.
Those are idols, but the Lord made the heavens. Baptist o baptist. Gusto niyo taas dito? Morning po. Good morning po. Morning. Yan. Good morning. Tandaan po natin yung tinuro sa atin ating mga pastor. Prayer. Yan po ang pinakamabisa mga kapatid. Ano po? Ano po sabi sa Bible? So sa Hebrews 10:25, huwag daw po natin kaligtaan ang pag... Send the light. Ano po? Kailangan po lagi tayo masigla mga kapatid. Ano po? Yung mga iniisip natin, basta focus tayo sa Panginoon. Opo. Amen. Okay, ito yung kasama ni Brother Joby, ano? Ramiro. Yun, okay, Yun, okay. kasama ni Brother Joby, ano? Apo yan, apo. Apo na. Una na. Okay, salamat ha. Naguna pa to, address lang muna. Okay. Sunod. Si Jake. Yun. Yun, si Jake. Okay, naguna rin siya. Apo yan ni Brother Joby, maganda lalaki. Okay. Okay, labas. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, siya tayo, masigla ha. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Magiging programa ng hapon. So you need to be the sweetest name of all. Jesus, how I love to praise your name. Yan. Ayun, tingin o. Ayun o. Wala. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Piu. Ayun o. Ayun o. Oh, uy, wag niyo. Enmity flesh. It's the dent and the breath of the Ano sabi mo? Uwi na kami. Ha? Sige, isa ilang mo na. Bye-bye. Bye-bye. See you soon. See you soon. Ikaw. See you soon. Ano sabi mo? Oh, alis na kami. Uwi na kami. Bye-bye. Kiss na kiss. Kiss, kiss. Kiss, kiss. Kiss, kiss. Kiss. Sige pa. Sige pa. Ito rin. Iyak ka din. Babalik ka pa. Ano? Gusto mo ikaw mag-message? Bigyan mo. And Pwede po.
Sasalamatan ng Panginoon at iaawitin ng salamat, salamat. Praise God. Praise the Lord. Muli na natin Panginoon sa pagmuli. Yung biniga, surot na. Tapos ang pagkain noon. Ayan o. Pero parang anime lang. Parang ano. Parang anime lang, oh. Nasa ano. Ayan, oh. Character. Parang nangangamoy spray. Parang kakaspray lang. Kanino ba? Parang ngayon lang na gano'n. Ano? Yun, oh. Kiss mo, kiss. Yun, oh. Yun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Parang kakaspray lang, ha. Go. Day 5. Hi, guys. Wala na may ingay. Tulog na. Day 5. Bye-bye. Bye-bye. Go. 7 days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Good morning, grade 6. Good morning, day 6. Good morning. Grade 6. Fishers of men. Go. Ayun, oh. Anong kakanin nyo? Ito, Ayun, tinapay. Kanin. Ready? Sing. See? Pray. Ganon. Yan. Bakit? Baka madapa, ha? Dito na kami, guys. Hello guys, dito na kami. Ayun o. Ayun o. Hello. Nagbasa eh. Mukhang delikado na. Taas baba. Ganun na. Ganun o. Ganun o. Yan o. Yan o. Taas na. Ganun. Ayun o. Ginababa. Ay. Hello guys. Alis kami ngayon. Smile. Ay, sorry. Hello guys, nandito po kami sa common sa
Ito na. Ayan o. Pre-orders of seafood. Lagi si Lolo, sila Lolo. Smile. Sabay-sabay. 1, 2, 3, go. Thank you po po. Thank you po. Jonathan, ang dami Jonathan, mong, galing na ang dami mong alalay. 1, Ito, di ako na One. itong biruan. Tata. 1. Go! Oh, sige. Kala ko bukas. Kala ko To bukas. you, smile. Birthday yan ni Johnson. Smile. Oh, sige, sige. Mamili kayo. Magtitimpla ka? Head, Hindi yan na. Nagaya isa. Ano? Bye-bye po. Uwi na po ako. Hindi ako.